vuestres pueblos, de les vuestres madres, la manda más guapa que fue arde. Les primeras palabras con les que nos hallaron. Las palabras con las que llamemos las cosas de casa, con las que vamos conociendo el mundo que nos rodeaba. Esa manda pues caeces, por hacerse de menos, puedes desearse y desearse morrer. Pero mucha gente lleva décadas luchando por defenderla, siente que dejó atrás la vergüenza y el sentimiento de inferioridad y que quiere que ese matrimonio siga vivo y transmitiéndose de generación en generación. La gente que estamos aquí venimos de esa tradición reivindicativa y orgullosa de lo nuestro, no porque sea millón, sino porque es nuestro y somos nos quienes lo tenemos que defender. Hacémoslo con una idea clara, la de dar normalidad a unas lingües, l'asturiano y el gallego-asturiano, que viven una situación clara de normalidad. Condenáis a desaparecer porque no tienen ni la validez, ni los derechos, ni el apoyo constitucional, ni la presencia social que tienen las lingües oficiales. Eso es lo que garantiza la oficialidad. Frente a la imposición, nos proponemos libertad. Frente a la intolerancia, nos proponemos respeto. Y frente a la uniformidad, nos proponemos pluralidad. Ese mensaje logrador para la sociedad asturiana que hay que luchar contra el aparato poderoso de la desinformación, del tópico repetido mil y milenta veces por creadores de opinión que tienen percebera a la lengua del pueblo cuando empieza a espatuchar y a salir del papel con que ellos piensen que se tienen que conformar, el de ser pieza de museo o no más vehículo para el humor y la marginalidad. Pero ahora llegó la hora. Estamos aquí, venimos de muy atrás y vamos a seguir el tiempo que haga falta, porque tenemos la fuerza y el convencimiento. No vamos a parar hasta ser quien hay. Todos y todes, con nuestro compromiso y con la nuestra responsabilidad, tenemos que hacer que estos nubes prietes se escampen de una vez, que se abra por fin una etapa nueva en Asturias, donde con los derechos de todas las personas ya reconocidos los pongamos a levantar el futuro.